rov qab dej dua cov pob kws siab ntawd. Cov ntawd twb txhawv txhawv ntxhuav na, twb ua pib ev me nyuam. Qhov cov qis hauv ces cov lig es mam ntxiv, cov dib xub xub cog ces twb caj hmab tawg pauj qhov no. Cov tsis tau qhau hmab no yog cov tsis tuaj kuv mam ntxiv. Cov pob kws no los yog cov kuv ntxiv xwb na. Xyoo no ntuj tsis muaj ib lub nag li os. Khawb tej lub qhov kom loj ces laub dej dhau cog xwb, khoom thiaj tuaj tau xwb. Tso deb no xwb. Kuv ua, ok, zaub ntsuab tab tom zoo tshib rho noj, twb tshib lwm lawm. Tab tom zoo tshib rho noj, cov zaub ntsuab kab tom no thiab. Los yog zaub txho, mas lwj sib los muab nplooj noj. Cov no cov zaub txho na, txho zaub sav no ntsuag kuv ob kab zaub txho. Tsob no, tsob no yog tsob es nws tawg cov paj no. Ok, saib tim nej puas muaj, tsob no mas qis ko taw mas koj de kiag cov nplooj no coj mus tsoo tsuag tsuag ces koj muaj cov cawv uas cub es tsis tau muab tsau tshuaj, koj muab ib qho coj hliv kiag rau ces koj muab xwv kiag kub lug so so coj qhwv kiag, qhwv kiag ib pob pob xwb mas mus kev kiag tias ntxeev leeg ko taw es nkag yuav xwb mus tsis tau kev, qhwv zoo tiag tiag na. Ho koj ho de cov nplooj no coj los rau qaib noj mas qab kua heev, ntaus tau tus ntxhiab qaib tsw tsw quav qaib ntawd na. Ok, lam thaij no xwb os, saib cov laus tub pog lawv puas pom muaj na. Ok, zoo no, ok, lub qhov zoo no, nws tawg cov paj zoo no, thaum tawg paj. Ok. Cov no yog tom hmab qab zib na, txi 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 dai ntwg hna na. Cov no ces cov tom hmab qab zib no ces nws txi tib pluav kheej no na, ok. Txi tib pluav kheej no na. Zaub txhwb ua nkaus ntsuag. Cov no yog tom hmab qab zib, ok. Koj kib noj los qab, koj hau xyaw zaub iab noj qab, koj hau zaub tsuag los qab na, ok. Ho cov no ces yog tom hmab pluav, tom hmab pluav, tom hmab hmoob na, ok. No ces kuv cia ua noob na. Cov no kuv cia ua noob es kuv thiaj tsis de na, ok. Txi ncwb kawg, dai ntag ntia tej no li os. Dai ntag ntia tej no. Zoo heev na. Txi ncw na, dai ntag ntia. Twb khi hlua los hlua tsis haj ces vau pem vau nrad. Zoo dai ntag ntia. Pem vau nrad. Ntuj tsis los nag, kuv cov zaub zoo no xwb. Zaub ntsuab. Cov no zaub txho, zaub txho, zaub txho zaub paj sib xyum lawm. Cov no cov zaub txhwb lig twb zoo rho noj. Zaub iab, zaub iab tuaj, nws tuaj nws thab mab xaj lawm, kav pham tiag li, zoo nkaus rawg. Ho kuv cov qij ces twb pib tuag, cia kom tuag, tuag tuag tso mam li muab rho. Tuag tuag tso rho cov qij liab. Kuv cov dos hmoob os, kuv cov dos hmoob mas ntug tiag tiag. Dos hmoob mas koj cog ib lub xwb los nws ntug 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 nrhav ris no, cov liab thiab cov ntsuab sib xyaw daws. Cov no yog kua txob, tsis, kua txob kaum tawv qaib kib no na, Cov ntsim cov no. No yog kua txob txhuv nplej thiab zaub qhwv nyob ub nyob no rau puag nrad lawm. Cog zaub qhwv plawv nyuj thiab zaub qhwv qhwv, sim cog cov xoob xwb tsis nyiam noj cov ceev, cov ceev ces nws tsis qab. Thiab cog txiv lws kub tshis xiav kub tshis ntsuab tej ntawd ib si na. Kuv cov pob kws ob hnub es koj tias cas kuv tsis cog kom tuab, kuv tias twb yog es dab tsi pheej los muaj txauj no yom. Kuv ntxiv tuaj cov nws tsuas me ntawd los ntxiv xwb, twb loj loj no twb txij duav tag. Ho qhov pob kws kuv nqa tim nej los na, cov pob kws ntshaw nqa tim nej los ces cog tau ob kab no rau pem. Nws txawv na yom, nws ua tsob pob kws txawv, txawv cov pob kws ntawm no, ok. Txawv. Ua kab dos no ces tshuav cov niag ntxaib xwb, twb muab rho muag tas tshuav cov ntxaib no xwb. Yuav mus dej taus. Ua zaub txhwb tseem tab tom ntxim qab os, zoo dej tuav kua txob. Pham pham heev na, luag rawg, rawg tais mov noj. Cov ntawm no ces cov no cov dib ntxov qhau hmab no, kuv cov dib iab. Ntuj tsis los nag li, av qhuav rau hauv dib iab tsis zoo li na xyoo no. Cov dib iab, ntuj tsis los nag li ces lawv ntxeev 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 ntxeev. Ntxeev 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 tas zaj tas zog li. Nyuam qhuav pib txi tej lub luaj no. Qhuav pib txi. Ob peb lub, lub no loj zog, lub no dib iab dawb. Kuv cov dib no ces nyuam qhuav pib yuav quav nas tawg paj xwb, cov no cov dib ntxov. Kuj tsis ntxov thiab, muaj ib co kuv cog ua ntej cov no pem thiab, tiam sis tsis tuaj tuaj tsob nyuag puav. Qhov taub ces twb ua qe taub, kuv twb de tau ib hnab qe taub pem. Dib ces ua quav nas dai nplwg ntias suab pom tsis tseeb. Dib ces tawg paj cuag no ua quav nas cuag. Tiam sis ntuj tsis los nag dib tsis zoo li os. Cov no cov es kuv cog cov txaij, cov xwb kuaj txaij. Tom qab kua, tom qab kua mas zoo li zoo tawg paj dawb paug xwb kuab, xwb kuab. Ntawm no ces kuv cov taum rau nreeg. Ntuj tsis los nag li, nws cia li caws caws. Ces qhov ntawm no ces qhov kuv laij kuv tseem cog zaub lig no, cia saib lub vij no cog puas tag na, rau qhov txiv laus nkawd tua ob tug nyuj ua plig ces yuav tseem mus pab nkawd thiab nkawd thov dhau lawm. Ces cov no cov pob kws, cov qis zog ces cov ntxiv, cov siab zog ces cov tuaj. Kuv cov taub, tom no kuv cov taub. Ntuj tsis los nag li tsis zoo li os lawm. Taub tsis zoo li nawb, ntuj tsis los nag ces taub tsis zoo li, taub ua dog ua dig, taub daj daj. Cov niag no ces yog dib pag, ib kab nplooj txaij txaij ntawd ces yog dib liab yom. Ces cov no ces dib pag, no dib pag nto plaws pem. Tseem noj tiam sis cog ntau yam dib pag tsis yog ib yam dib pag. Cov no dib pag dib Hmoob na, dib pag dib Hmoob nawb. Yog tag kis yuav tuaj cog taub lig rau qhov sab tom no na. Ntshe tuaj xaiv ib hnub thiab, ib qho no ib qho nyob sab tod thiab. Ces cog puab rau ntawm cov no tiam sis kav liam taub ces cog sib xwb ces nyaj ok thiab os. Ces no thiab, cov no cov tuaj tuaj ntawm cov kua txob no cov quav ntsuas cog na. Lwm hnub dej kuj txob thiab tsis tshav ntuj thiab tsis kub kub. Tej qho ib yam li tias pom nqia es tsis muaj ntawd ces nws yog lawv muab lauj ko taw rub rau hauv na. Di iab ces kuv twb de ib phaum noj, tub tij txiv los xyoo no ntuj qhuav tsis los noj ces di iab tsis tshua huam, di iab zoo no xwb. Tub txiv tej lub luaj no tsis tshua huam zoo kuv hmab twb pib caws lawm. Di iab tsis tau dej, nag tsis los li. Tau ib tsob nroj loj ntawm, tau ib tsob nroj loj txi lub di iab loj nyob hauv ntoo nroj thaiv. Ub, ib lub, ob lub di iab dawb nyob hauv xwb. Thaum koj tus nyiam noj di iab, kuv tsis tshua noj, kuv lam cog kom muaj txhij muaj txhua xwb. Thaum koj tsev lub loj nyob ntawd, yog koj nrog kuv nyob ces me koj txiv, koj yeej tsis nqhis li os. Koj tus poj niam dab tuag tsis zoo nkauj tiam sis xim mws kuj tsis dog dig os, ok, tshaib tau thiab. Txiv lub nyob no, txiv quav nas nplawg ntias dais nplawg ntias tej. Yog vim tom ntej no ces noj tsis yeej li os koj txiv. Kuv cog taub txaij thiab, twb txi txi taub txaij no. Taub txaij, taub txaij txi nplawg ntias koj txiv. Taub txaij txi txi nplawg ntias. Ub, tau qab kua thaum cas kuv cov tau qab kua ib txib sab tom no, ib chim kuv de ob lub no coj mus hau noj, hau xyoo qab qaib no. Ib lub nyob hauv thiab. Txi nplawg ntias tiag. Tub pog cov favorite, my God, txi ncw tiag li koj txiv. Txi ncw tiag li kuv cov tau qab kua. Yog tub pog cov favorite, txi txi mos tiag, txi ncw tiag li os. Kuv niam nyob deb xwb. Yog tub pog nyob ze ntshe kuj seb xiab pes ntoo tej ntawd tiag. Txi ncw tiag. Txi ncw kuv cog xwb quab thiab, xwb quab twb txi no. Koj paub, nplooj tuag ntuas no xwb ne, twb tsis los nag li koj txiv. Ntuj tsis los nag li os. Xwb quab twb txi txi nplawg ntias li koj pom no thiab, tiam sis ntuj tsis los nag li. Koj txiv, ntshe ib chim tau nqa dej los ywg me ntsis leej nreeg tau rau nreeg no. Kuv cov taum no kuv tsis khoom los kho li. Nws tsis laum nreeg li, nws laum ua dog dig no. Xwb pliag tso mam li no muab kho me ntsis rau thiaj tsis ntxhov ntxhov. Xyoo no nim no ntuj tsis los nag, taum tsis daum nreeg zoo. Taum twb pib txi os thaum, taum twb pib txi txi os. Taum twb thawj paj twb ua nas twb pib txi os. Xib, koj tias pib txi, pib txi no. Thiab li tom ntej no ces tseem noj. Ib pliag tso yog los muab cov hmab no kho mus rau hauv kom nws tsis txhob puag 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 tom tej tom no. Cov tom no taum noj nyoos, taum noj nyoos, taum noj nyoos ces txij ntua ntawm qhov ntawm no los rau ntawm no zoo tas tas li, zoo li no. Cov taum noj nyoos no ib nyuag taj zog. Tseem tab tom ua paj, pib ua paj los cov paj. Txi ces noj tsis tag li thiab. Tej no ces kuv twb muab tseb zaub tas rau, peb hnub tom ntej ces tuaj zaub. Mos lwj twb los muab no noj nplooj cuag no mos lwj. Mos lwj los muab nplooj noj tag. Tshuav cov quav nav taum. iab mos mos, zaub iab mos thiab zaub iab. Txib quav nas ncw thiab. No ces yog zaub iab xwb na, kuv twb tseb zaub rau tag, kov kab zaub tej no tas li. Yog li los muab cov taum no cov hmab kho nreeg rau me phauj txiv, mob mob nrab qaum li os. Twb txi txi. Ub, zaub iab mos tiag tiag li os thaub. Koj cov favorite. Kuv cov taub, kuv cov dib. Koj paub hmab tuag ntua no xwb ne, ntuj tsis nag li. Hmab dib tuag ntua no xwb koj txiv. Lam los ib ob kob nag loj rau mas kom av ntub thawm tag nrho mas ntshe yuav zoo zoo huam yos tuaj na. Tiam sis mas ntuj tsis los nag ne, txi quav nas dib ncw nplawg ntia tiag tiam sis hmab tuag. Tuag, kuv cov xwb kuab cov txi ncw loj no na los txi quav nas ncw mus no ces tau nqa dej los ywg hauv paus. Tsis nta nka zab nws thiaj tau noj. Ne, hmab dib tuag tag li no, ntuj tsis los nag ne thaub koj ntsia. Txi teb niag dib dawb dej noj thiab. Koj nyob deb koj nrog kuv tuaj ntshe kuv tus thaub kheev noj ntshe kuv tus thaub ntshe nqa cov cab ciam thaim dib noj. Thaum ntub dhau. Dib txi. Ntuj tsis nag, muab dib cab tsis tau ntev, taub twg twb tuag no. Cov pob kws. Cov dib pag. Dib pag thiab taub. Dib mam mau twb tawg pab cov hmo. taub, txiv taub. Txib qe taub npleeg ntias no sis mas noj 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 dhuav tag tsis xav noj. Qe taub mos mos. Li pog Hmoob. Kuv cov taub lig, kuv cov taub lig twb tuaj tua plhis nplooj taub li no. Cov ntxhov quav niab nrad, cov nrad yog cov niag taub qab kua na. Cov niag taub kev tsaib no kuv cog no yog es nws poob noob nws tuaj. Kuv lam xej ob tsob tiam sis cas cia li zoo zoo tag zog li ntawd xwb. Kuv cov taub lig ces twb tuaj plhis nplooj taub zom zaws no. Txij ntua ntawm qhov cov cog cog cov quav ntsuas ntawd los rau tom no ces yog kuv cov na. Ho cov tuaj rau sab quav ntsuas sab tod ces yog Ci niam pog cov. Kuv cov ces kab kiag cog cog quav ntsuas ntawd los rau ob kab kua txob tom no los rau cov zaub qhwv na. Zaub qhwv kua txob thiab txiv, cov no yog kua txob es kib noj. Cov kua txob banana, kua txob kib noj. Taub txi txi no. Qe taub, qe taub dawb paug. Ntuj nyuam qhuav los nag tag. Taub mas txi tiag tiag li os. Txi ua pawg ua lug no. Ib lub nyob ntawm no thiab. Taub mas txi ncw tiag tiag li no. Ib no thiab cov no cov taub qab qab heev na, cov qab thaj tshaj cov taub nplog. Loj loj no. Qe taub me txi nplag tiag. Taub pw pawg lug tej no. Taub twb pib tuag hmab tiam sis kuv twb chawj cov taub lig tid thiab. Di iab txi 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 dai ntwg nas no. Dai ntwg nas no tiam sis mas kuv cov me nyuam tsis noj lawm, ob lub nyob no thiab. Ib co txhom puag ko taw hauv thiab. Cov dib os, txi nyob ntawm tej ntawd ntuj los nag, dib los av tas. Thib no ces kuv tsis nthua na, muaj me ntsis nroj los tsis nthua rau qhov qoob loo twb txi txiv. Di iab pawg lug, txi ib co dai vias vias. Tej ub no twb loj loj txhom av no, cov txhom av no, cov txhom av no. Txi dai ntwg nas na, dai ntawm ob lub nyob ntawd thiab, ob lub nyob ntawm no thiab. Nyob no dai ntwg nas tsis noj. Ntuj tsis los nag, nag hmo ntuj nyuam qhuav los nag kiag es nag hmo xwb na. Ces tej me dib no tseem loj av txi no. Fawb ib txhia kuj txi, kuj txi txi no thiab, cov txog ntxov tuaj ntxov ces kuj txi txi no thiab. Kuj txi pawg lug txi no thiab na. Kuj txi txi thiab, tiam sis yus nqhis nqhis tiam sis yus cog thaum txi txi no ces cas cuag li muaj dab yus tsis nqhis li na. Kuv cov pob kws, pob kws nplaum dawb na. Ok, pob kws nplaum dawb ces yog cov kav dawb no. Ho cov txhawv txhawv ntxhuav tom no, cov kav ua xim paj yeeb no ces pob kws nplaum daj na. Cog no los ti nkaus rau pem pem, cov pem pem puav leej yog kuv cov pob kws tag nrho. Cog tag nrho los mas Ok, kuv cov dib pag, cov dib pag cov pem no yog cov tsis tuaj na. Cov tuaj lig na, ntuj los nag nws mam tuaj, ib co kuj ntxiv. Tos tuaj tuaj los xav qhuas tsis tuaj no ces ntxiv rau na. Cov dib mo, cov dib liab, cov taub na, taub mas txi ncw tas tas. Teb nws loj pw pawg lug no taub. Xyoo no ntuj tsis los nag, kuv cov khoom tsis tshua zoo na, tiam sis mas kuj hais tias yog kom tsis tau noj tiam sis kuj tau noj thiab na. Ok, cov nram no ces yog cov uas nws xub tuaj na. Nws xub tuaj ces nws twb txi txi os, dib liab ces twb txi luaj no lawm. Cov dib tag no, cov no thiaj yog cov qab os. Cov dib tag ntsuab no, hnub mas nws ua xim orange tej ntawd mas koj phua hauv mas nws ntsuab daj mas qab qab na. Txiv txiv, quav nas pawg lug tej no na. Xav hais tias tsam tsis tau noj no, tiam sis kuj tau noj thiab na, twb txi txi ntsuab luaj li no lawm. Ib dib pag lug, nej saib hneev mos lwj os, nej pom tus hneev mos lwj los no, nyuam qhuav tsuj tshiab tag kis no na, ntuj los nag tsuj tshiab tag kis no. Cov dib tiag pag kuj txi na, lub dib pag dawb, dib pag muab dawb, dib pag ntsuab, dib pag dawb, kuj txi los. Kuv cov dib liab kuj txi pawg lug thiab, txi pw nrov nrov no thiab na. Kuv cov me nyuam ces lawv twb tsis noj, kuv ntshaw kuv lam cog thiab. Dib pag dawb pob taub, cov tom no dib pag dawb pob taub. Kuj tau noj thiab. Xav tias ntuj tsis los nag tsam pom tsis tau noj. Cov no yog dib pag na. Xyov nkaus kuv twb tsis tau cog dib Hmoob, cas ho tuaj peb tsob dib Hmoob no thiab tiam sis cas txi lub dib Hmoob thiab lub dib pag ua ke no thiab. Txi txi thiab, sis cog yuam kev los kuj yog qhov zoo kawg na. Dib pag dib Hmoob yeej yog phooj ywg. Dib pag ntsuab txi ncw kawg. Kuv cov dib Hmoob no los kuj txi txi, ib lub no ib lub no, kuj txi kawg thiab. Cog yuam kev xwb los paub cas txi kawg thiab. Ib ntev ntev thwm lawm, nkaus txiv neej qhov khoom. Cov qhov no kuv cog zaub lig, nej pom kuv cog zaub lig tsam tab tom tuaj na, kom kab tab tom tuaj tuaj. Kuv cov pob kws no, nws siab ib yam li kuv, tej tsob zoo siab tshaj kuv na. No, Ci niam cov ces txij ntua ntawm cov taum mog rau rau nreeg ntawd tod na, kuv cov ces txij ntua ntawm kab taub ntxov ntawm no los mus no rau ntawm cov sab pog tom no na. Kuv cov taum rau neeg ces twb txi txi, mos lwj nlooj noj cas pom tseeb. Twb txi txi, kuv cog tau taum rau nreeg zoo no. Txi ncw tiag tiag, txi ncw tshaj plaws li. Kuv cov zaub iab no ces kuv noj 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 ces kuv noj tsis yeej li, mos tiag tiag, nphau nphwv, ntsuab xiab pawg lug tom tej tom no, muaj muaj mos lwj ces thiaj txhos lub tsho rau pem. Kuv cov taum txi ncw tiag tiag. Cov no yog thawj thawj phaum na. Kuv nyuam qhuav de lub vij tas lawm no kuv de tau, tsis ua tug nrog kuv noj ces kuv de tau ib lauj kaub mus hau zaub tsuag xwb. Zaub qab zaub zaub no ces muaj ntau ntau. Ua ncw tiag tiag li. Txi ncw tiag tiag, kuv cog qhov no na. Qhov taum ntev ntev ua lub qhov quav na. Kuv muaj peb yam diam, lwm xyoo kuv mam cog ob yam los yog peb yam na. Qhov lwj ua nplooj no no, tsob no tseem tsis tau loj pes tsawg, tseem txib tiam sis nws tseem me no, me zog no cia lwm lub vij ces loj heev lawm. Ces ob tsob no yog ob tsob tuaj lig. Nej saib, mos lwj los noj pob kws, mos lwj los npawg pob kws no. txi pawg lug no lawm. Kuv tsawm ib pliag kuv tsawm los de txi pawg lug, de ib qho mus pub kuv tus niam hluas noj. Kuv cov zaub iab mas zoo tsis zoo li, zoo tsis zoo os, kav mas loj tsis loj li, hlub nkaus tus raug tais tais fawm noj teb chaws Nplog tim ko. Zoo tiag tiag li os. Kuv noj tsis yeej li os. Tsis muaj twg nrog kuv noj, kuv ntshaw kuv lam ua xwb na, tiam sis kuv noj tsis yeej li os. Nag hmo, qhov no pem yog kuv cov dib na, kuv cog ib kab li no rau pog pem, ze pem chaw caij tsheb pem thiab. Kab pem kab kuv xub thawj cog ces kuv cog kab no lig tiam sis mas kab pem tsis tuaj zoo, tuaj tug yaj tug yeeb xwb. Txawm tawg tawg paj, txi, rau txi ntau na, txi lub puav, ob peb hnub mas pw pawg lug lawm. Tseev no, kuv cov taum rua nreeg ntau tiag na. No rau puag nrad ntshe yuav de ntev loo thiab. Txi dib txi txi ua pawg lug xwb na. Dib ces txi txi ua pawg lug, ko taw hauv no thiab rheeb ces dib pw pawg lug thiab os. Kuv cog xwb kuab thiab, kuv cov xwb kuab twb txi no kuv twb de ib co lawm. Ces cov no ces noj tsis tag ces nws nyob nws txi pawg lug no thiab. Xwb kuab pawg lug no, tob qab kua, tob qab kua pw pawg lug no, dai npaum li pawg lug. Pw pawg lug dib los txi txi thiab na, txi pw pawg lug thiab. Tob qab kua, txi pw pawg lug, pw pawg lug no. Cog ob tsob no xwb tiam sis noj yeej tsis yeej li os. Ncw tiag tiag. Pw pawg lug tej no li tob qab kua. Nyob no thiab, nyob no thiab. Dib, tob qab kua, txog xwb kuab txaij thiab. Kuv twb muab xwb kuab txaij de tas, cov xwb kuab txaij kuv twb de tas. Twb nyuam qhuav de tas qia tseem nyob tej no, twb de tag. Nyiam noj xwb kuab txaij mus xyaw nqaij, chais kib xyaw nqaij qab. Ntuj tsis los nag ces dib tag tag, dib nyuam qhuav twb txi, twb txi dib tseem tau los. Nej pom, kuv cov dib txi ncw tiag tiag thiab. Dib os, dib txi, dib dawb txi no, dib dawb txi no. Dib ces fawb xwb kuv yeej pawg lug thiab. Kuv cov xwb kuab, kuv cov tsag xwb kuab, kuv cov dib iab txi pawg lug no, dai hnav. Ub, tshuav ib lub xwb kuab txaij nyob no thiab sav, puas tau de sab nraud los tsis pom, de kiag pas. Dib iab txi dai ntwg hnav li no xwb tiag. Tiam sis kuv nyuam qhuav de hnub ib lawm thiab na, ces kuv twb tsis tau noj, kuv cov hnub ib kuv de na ces kuv tsis de li na, nws nyob nws. Nej pom kuv cov dib os, txi pw pawg lug no thiab. Lub no lub dawb dawb ntawm no, dib dawb no thiab, txi pawg lug no thiab. Thaum puag thaum 4 moos los, los hauj lwm los ces los mus xyuas teb de ub de no tag ces nthua thaum 4 moos los ces nthua tau qhov no txog pem cov tob qab kua kem pem zoo li zoo xwb laus taub tag. Ces tshuav kab tom no tag kis yuav tuaj nthua kab tom no ib hnub seb puas tag. No rau pem tseem tshuav cov taub es Fab Kis nyob rau sab tod, yuav nthua ntsis tom cov kua txob cov txiv lwm tod. Cov no ces yog kuv cov taub lig xwb, taub lig ces, taub lig no ces twb yuav pib caj hmab, twb zoo no, twb zoo no, twb qhau hmab, twb pib qhau hmab lawm. Cov no yog cov taub kem tuaj kuv tseg, kuv tseg. Koj pom hais kuv cov qe nroj, qe nroj tuab no lawm, tas vais kuv thaij koj. Ok, twb pib qhau hmab no ne, pib qhau hmab no. Ok, pib qhau hmab li no li. Pib qhau hmab. Ok, kuv cov quav ntsuas, kuv li ces txij ntua ntawm cov quav ntsuas ntawd lawm pem, cov ntawd sab tod ces cia niam rau koj pom cov es tsau tsau pog tod, cov pob kws tsau tsau tod. Cia niam cov pob kws tod, koj ntsia ua hav zoov nuj txeeg ntawd kuv hais os. Ua hav zoov nuj txeeg. Cov taub lig fab thiab ua qaib nroj no tag kis tuaj tshais nuj puas tag. Kuv los hauj lwm los ces kuv los tshav 4 moos ces tag kab no txog pem cov toj qab kua pem twb ntau luag.